Ekdom mane condition ekdom sakung kok. Jara jak hwnkhe student bo kisa wngna. Mas kaisa, mas kaisa bising joto thik mani. Super joto thik mani. Abai no norok number class o nukha. Hamno om se better se kwrwi, better se maya se. Ang bo pai tongwi. Hambai, chwng tini o swkango TSF Town Committee ni hoite hostel visit khaijakmani chini central ni instruction bai GS president ni. Hostel ni condition belai hamya chwng nugwi chwng a dino bo chwng media gana ma phaikha. Amoni bagwi chwng tini chini borom gwnang Tribal Affairs Minister Sir Bikash Mallah phailaimani. Malai sir no hostel ni condition rok, epore student ni je problem tongmani rok chwng salaikha. Salai bini yang positive o development ni bagwi bo samung khlai tongo. Bo chwngno kok rikha tei ek mas ni bisingo hostel rok ni development, infrastructure hindi, warden hindi jotono thik wng thangmani bo chwngno kok rikha. Hwnkhe belai hambai ma yapharo chwng bono, tamni khe chini memorandum yapharma bai jodi dati dati samung wngwi thangkha hwnkhe chwngbo belai kha tongthogo. Tamni khe chini kwrwi nokni chini students rok hachalni phai pori tongphaima ba tini o jaga o sujog subida manthun hwnwi chwng omono sana dabi khlaimani. Hwnkhe kwbangma chini student ni development no twi chwng tini kok salaikha.